Danny Cindy Everts, bon bini, danki pa boso ta aki pa informá nos i pueblo di Kòrsou tokante e Butterfly Effect Competition. Mi promé pregunta, kiko ta e Butterfly Effect Competition? Hey, Oscar, masha danki pa e espasio. Anto, un tremendo dia pa e radio videntenan tambe. E butterfly eigenlijk ta tin un forma kompliká pa mi splika, tin un forma simpel pa mi splika. Duna mi e vershon simpel. E vershon simpel ta tur loke abo hasi, tur loke ami hasi, tur loke Cindy hasi, tur loke nos tur hasi, semper tin efekto. Tur loke nos bisa tin efekto. E butterfly effect ta signifiká ku e efekto ei por ta mas grandi ku bo ta kere. Riba sirkunstansia, pero tambe riba hendenan. Tin ora ta impaktá hende hasta pa generashon, anto abo ku a bisa algu òf hasi algu bo no ni sa. Anto butterfly effect competition ta juist pa pone hendenan den nos komunidat ku ta hasiendo un butterfly effect, ku ta hende òf organisashon ku ta usa loke ku nan por bon i ta gusta hasi pa sirbi otro, kreando un ola positivo, nos ta poniendo nan den spotlight a traves di un kompetensia. Pasobra esaki ta un punto importante, e kos positivo ku e hendenan ta hasi, pasobra ja, duna aporte na esaki. Si, simplemente pasobra e ta filosofia di nos organisashon. Nos logo ta un butterfly, un barbulètè. Anto e butterfly effect ta básikamente e motibu pa ku henter nos organisashon a lanta. Esei ta mas importante pa nos ku e parti ekonómiko finansiero, pa hasi un diferensia positivo den nos komunidat. I tokante ki tipo di organisashon nos ta papia? Si, nos ta papia di diferente tipo di organisashon, organisashon ku tin di ber ku kultura, deporte, sosial. Nos tin, por ehèmpel, organisashon manera Handicaps Rights Foundation, ku nos a bin ta premia kaba pa nan bon trabou ku nan ta hasiendo. Nos tin un shelter, HAS, ku ta na Kustbatterij, ku ta wòrdu dirigí dor di dos persona, ku a kita for di trabou, ku ta hasiendo kos di dia i nochi, nan ta biba nan, nan ta vang op e personanan ku tin mester di un dak riba nan kabes na momento ei. Nos tin un persona, un organisashon ku ta sòrg pa kuminda pa hende pober. Nos tin Green Kids Foundation ku tambe ta eduká hóbennan, muchanan di skol pa nan ta konsiente di medio ambiente. Asina tin diferente tipo di organisashon. Pero tin hopi di organisashon aki na Kòrsou. Pasobra nos den media ta mira hopi bia manera kos un tiki mas negativo, pero tin hopi kos positivo tumando lugá. Si, tin masha masha hopi mes skondí tambe. Anto nos ke juist pone nan den spotlight. Anto ku nan tambe krea e butterfly effect ku Danny ta bisa, pa otronan tambe bai kuminsá hasi kosnan bon pa komunidat. Ta p'esei nos ke premia nan, ta p'esei nos ke pone nan den spotlight, ta p'esei nos ke pa mas i mas organisashonnan bai hasi manera nos ta hasiendo tambe, pa bo krea kosnan bon den komunidat. Manera nan ta bisa Andy, Danny na hulandes, "Goed voorbeeld doet goed volgen." Si, sigur, sigur. Anto e kos ta asina bunita, Oscar, ku mi mes no verwacht ku tin asina tantu hende i tin e organisashon ku nos ta bai pa entrevista, saka portret, filma, pa traha un relato, no? Pa despues husga ku nos ke duna nan un premio. Tur haña premio te ainda, anto hopi chèns ku Dus e no ta un kompetensia pa un ta haña un premio, un no, gewoon bosnan ke duna e hende ku ta hasi bon trabou un premio. Den nos dos, e ta un kompetensia ku tur hende ta haña premio. Dus mi papá no. Pero di tur hende. Si, bo tin ku kumpli si ku sierto rekisitonan. Un di rekisitonan ta bijvoorbeeld ku bo ta hasiendo un kos sin pidi algu bèk p'e. Dus bo ta hasiendo un kos di bo forsa boluntat. E otro parti ta e parti sosial, e otro parti ta e parti ku bo ta krea e butterfly effect tambe den komunidat. Anto asina tin diferente kriteria ku nos tin un hurado tambe imparsial ku ta wak kada fundashon, kada organisashon riba nan mes ku nan ta kumpli ku e rekisitonan ei. Si, i loke si ta bèrdat ku di tur ku inskribí i kumpli manera Cindy korektamente a bisa, nos a saka esnan ku ta kumpli mas mihó ku e kuater kriterionan ei, e ban bisa e komishon individual ophetivo ei, ta saka e tres mihónan, kual nos a saka e ganador apsoluto, ku nos lo premia dia 16 di òktober di e aña aki. Pero pakiko IM ta organisá e kompetensia? E kompetensia pa promé nos ta, manera bo mes a bisa, si bo mester skucha rònt, si bo ta kana den plasa, si bo kana riba Brionplein, si bo bai un sentro di bario, si bo mira televishon, si bo lesa korant, hopi bia lastimamente nos ta tende muchu kos negativo. Anto loke ku nos ke hasi ta nos ke kambia e enfoke riba e kosnan ku si ta positivo. Anto bo sa kiko ta bunita? E hendenan ku ta hasiendo diferensha di mas grandi ta e hendenan ku ménos tin. E hendenan ku ménos tin ta hasi mas diferensha, nan ta enfoká no solamente riba loke no ta bai bon, loke ku nan no tin, pero nan ta kuminsá kaminda nan ta ku loke nan tin, yudando mas ku nan por. Anto e efekto ta bárbaro, e ta inspirativo. E hende no ta, e organisashonnan nan no ta verwacht yudansa fo'i un organisashon manera IM? Nan nan ta hasiele di nan mes boluntat, pero nan ta hopi gradisí ku nos a bin ku esaki tambe proyekto aki pasobra juist nan ke tambe mas, nan mester di mas yudansa. Ke men nan ta agradesí pa e yudansa ku nos a duna nan, nan ta te asta agradesí pa e spotlight ku nos ta pone nan den den bista di komunidat. Anto sperando ku tambe otro organisashonnan, meskos ku nos tambe ta spera ku otro organisashonnan tambe ta bai krea Butterfly Effect. Hopi bon. Tin un otro tópiko, e Masterclass Butterfly Effect pa hóbennan. Kiko e ta? Sí, e promé proyekto yama e kompetensia di Butterfly Effect. Anto e masterclass ta I am the Butterfly. Anto esei ta pa e hóbennan nos empoderá nan. Pasobra nos ta hopi bia Tokante hóben tambe nos no ta papia masha positivo. Pero si nos wak kiko nos a haña di nos mayornan i kiko nos ta laga pa nos yunan, nos tin ku puntra nos mes si loke ku nos a haña den nos man, loke nos ta pasa pa e hóbennan ta mas mihó òf ménos bon. Anto loke ku nos ke hasi en todo kaso ku e masterclass aki ta poderá e hóbennan. Poderá e hóbennan pa nan for di awor kresiendo tumando e batuta over di nos, hasi mas mihó trabou ku nos. E ta bai di di tópikonan manera definí bo meta, atraves di un kompetensia di tèst kiko ta bo forsa i talentonan, reflehá riba bo mes kiko ta áreanan den bo bida importante, komo bo por usa e forsa i e talentonan ku bo tin pa ta signifikante pa otro. Anto asina nos hisa, ban bisa, e komunidat di Kòrsou den tur aspekto un nivel mas haltu ku e ta awor aki. E ta difísil pa interesá hóben pa un masterclass pasobra nos tur sa hóben awendia ta bisa ay no yu, mi no ta hasi, mi ta preferá pa hasi un wega kiko kiko. E ta difísil òf no? Bon, den e kaso aki mi no ta kere ku ta bai ta difísil. Nos a zòrg pa nos hinka tur ingrediente, tur elemento ku nos mester tin pa e dos dianan, so ta dia dos i dia tres di ougùstus e masterclass ta tuma lugá, pa nos hinka tur ingrediente ku ta hasi e masterclass fun, leuk, bo ta bai enjoy, dus bo e hóben ta bai siña, nos ta bai dun'é e toolsnan ku e mester tambe, pero den un forma great, un forma hopi úniko. Bo tin ku verwagt ku bo ta drenta den e sala di PWFC, anto bo ta bai haña lus, bo ta bai haña muziek, un bon DJ, Menasa lo ta bai tei, nos ta bai tin algun influencersnan manera Chris Trek, nos ta bai tin Gabriela Dos Santos, Jada van Dijk ku ta bai kanta, ku ta bai inspirá. Nan tur ta bai duna nan aporte e dianan ei, dos i tres di ougùstus. Si hende ke sa mas di esaki i eigenlijk di tur aktividatnan di IM, na unda nan por bai? Sí, nan por bai nos website ku ta www.im.cw. Einan nan ta haña tur informashon i nan por inskribí mesora tambe pa esaki. I si tin hende ta bisa ku awel e organisashon ta hasi hopi bon trabou pero e hende mes nan lo no ya bin pa puntra algu. Otro hende por duna informacion tocante un organisacion tambe? Ok, bo ta referiendo na e competencia ora ei? Sí, sí. Sí, sí, sí. Tin dos manera, e berdad. Un, un hende cu e mes ta bisa cu mi ta kere cu mi por bini remarke, anto tin ora tin hende un tiki modesto, no? Un hendenan cu ta un tiki verlegen, nan no ke bin porta dilanti mesora, of cu nan mes no ta sinti manera cu nan ta haciendo hopi efecto, pero nan ta. Sí. Anto ora un bisiña, un famia, un conoci por, ban bisa, duna nan Number, anto nos e ora ei onder voorbehoud totalmente vrijblijvend lo acerca e hendenan ei i pidi nan permit i wak si alsnog nan ke tuma parti di e competencia. Tur kos, e competencia i e kos pa e masterclass pa hobennan ta zona hopi interesante. Hende por bai na e website TAM pa haña mas informacion. I mi ke gradisi bosnan pa duna tur e informacion i exito. Masha masha danki. Danki. Si, mi ke dis dirigi mi mes un ratu na e pueblo di Kòrsou. Si bo ta un hóben, anto bo ke empoderá bo mes, bo chèns di inskribí. Si bo ta un wela, ta chèns pa bo paga algu asina ki invertí den bo nietunan. Si bo ta un mayor meskos. I si bo ta un gerente general òf un gerente di rekurso humano, e kos aki ta un tremendo regalo pa bo invertí komo un vakansieplan pa bo hóbennan. Nos ta warda bosan tur ku man habrí. Danki.